Korwa chinsemo chia Setrite, ebunge ya ebunge ya Kitutu Chache South ekaunti ya Kisii ase eamate eyemo ya Cliff Beden Ndege oyonyarete koba agosiria obogima bwaye chinsemo chia chinsemo chiri chia Ukraine kobwatekana amo nesegi egendererete gati yense ya Ukraine amo na Russia eamate yaye rituko ria rero yanyara koba gegokora omoiga bw'amatanga ase batabwate omobere ekero omobere oyo toranyare koba gogocha korwa ense ya Ukraine Na tomanyiri gose nonyare koba kogocha. Ekero negekore gia kabere kianyare koba gekoanekigwa ase amatanga akoba omobere otai omwanchwa omorigereri, na nigo eamate abairi na abasani banyare koba bagoichanera egekore ekio ase banyare koba bagosaba nonya na eserekari asoanani erio koaneki buna nkonyora bare omobere bw'omwanchwa obo banyare koba bakomoenia ase chinchera chigwenerete. Korwa asirete aria ase ense ya Rasia, omobere oye tori konyora okororekana asore. So bono yare koba ng'a nomobere oye nabo tware konywareria inse aiga. Lakini bono okoba totanyenyoreti, nitogosaba ase aiga Nyasaye asesenie, egere goetera buna mwanyabanto nigo togoakomoakera bono okwaeri. Saidia mtoto wangu nimuone, nimuone kumuona tu hata angalia, sijui hata pahali alipo. Ameni, ame, nimekaa na vidonda. Ninaomba serikali mnisaidie mtoto hata nipate hata kenye kitanionyesha kwamba hayuko na uhai. Mimi sina nguvu ya, yaani sina chochote. Meniwachia mtoto mchanga, nitamlinda vipi? Naomba kwa serikali watangulizi, naomba mnisaidie mtoto wangu arudi, mimi ni mama yake. Ase amarieta inche tonyare nguru Christopher Ndege Mageto, omwana o Cliff noyono oyosirete, iga aruete iga agachia kwerigeria, agachia gotema gose nanyare gotenenia omochie one, Bono rende yachire ekamobera bahati mbaya, Nyasae akamoira. Nigo ngosaba eserekari, omoraai oito Ruto, tokonye, Silvanus Osoro, tokonye, Kibageni, Rubwatisi iga iga, tokonye. Kwa ufupi niko naomba serikali, huyu kijana alienda kutafutia familia yake, familia yake hawana chochote, hiyo ndio imefanya akaenda kutafuta. Naweza naweza kuomba serikali kama ikiwezekana, maana yake mahali alienda alienda kutafuta hata kile kenye alienda kutafuta hatujui kiko wapi. So I'm appealing to the government. So I'm Mr. Ndege Brian. Uh, I'm the brother to Cliff Leden Ndege. Mimi ndio nilikuwa namfuata. I'm so disappointed by the government after we have waited for more than two months and then yesterday they said that uh, we are not going to have the body nor any compensation, nothing at all. So this person, he died in vain. So we are appealing to the government of His Excellency William Samoei Ruto, please look into this so that at least his family, more especially the kids he has left behind, the wife, wapate something. I'm happy that uh, uh, once you've looked into this uh, uh, news, tafadhali ujaribu uone venye tunaweza fanya ili atuangalau familia yake ambaye ameacha ya watoto wadogo na bibi yake wasaidiwe. Na omwancho omorigererie aba.